Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ольга Элиме. Дмитрий Вериялов. Ирпе ирех сире вӑранма пулӑшӗҫ. Хавас кӑмӑл-туйӑм парнелӗҫ. Кашни ир уйӑхран пӗрле вӑранар. Ҫӗнӗ ырӑ куна пӗрле пуҫлар. Урамра сар хӗвелӗ йӑл кулать, кайӑксем юрлаҫҫӗ, чун савӑнать. Ҫапларах хаваслӑ хӗвеллӗ тунтикуна кӗтсе илетпӗр эпир ир пулсан кӑларӑмпа. Салам пурне те ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр. Савӑннӑ кураканӑмӑрсем, хаклӑ тус-юлташӑмӑрсем. Мӗнех тӗл пултӑмӑр. Тӳрӗ эфирта Ольга Элиме пӗрле пулма питӗ кӑмӑллӑ яланхи пекех. Сире вӑратма, сире хавас та ырӑ кӑмӑл-туйӑм парнелеме тӑрӑшӑп. Ҫитес вӑхӑтра эппин эсир манпа пӗрле пуласса ҫав тери шанас килет. Тунти кун та пуҫланчӗ ӗнтӗ ҫӗнӗ ӗҫ эрнине те пуҫларӑмӑр. Вӑл ӑнӑҫлӑ иртсе кайтӑрччӗ ҫапла вӗт-ха. Ӑнӑҫу сунатӑп пурне те пӗтӗм енчен. Ҫулла 90 куна тӑсӑлать пулин те ҫапах та пире хамӑр ӗмӗтсене пурнӑҫласа ӗлкӗрмешкӗн ҫуллахи илемлӗ кунсемпе киленсе юлмашкӑн ҫитмест вӑл. Ҫапла вӗт-ха, 3 уйӑх хушшинче эпир тӗрӗссипе каласан ним туса та ӗлкӗрейместпӗр пек туйӑнать. Акӑ ӗнтӗ ҫӗртмен вуннӑмӗшне те пурӑнса ҫитрӗмӗр эсир сиссе ӗлкӗртӗр-и-ха? Эпӗ вара ҫук. Маншӑн ҫак кунсем питӗ хӑвӑрт иртсе кайрӗҫ. Ҫавӑнпа та ҫулла та ҫакӑн пек хӑвӑрт кӑна иртсе ан кайтӑр тесен мӗн тумалла? Паллах ӗнтӗ, ҫак кунсене мӗнле ирттермеллине маларах палӑртса хумалла. Психологсем те ҫакна шӑпах ӗнтӗ ҫирӗплетеҫҫӗ те. Маларах палӑртса хурсассӑн ӑҫта ҫитмелле, мӗнле ӗҫе пурнӑҫламалла, мӗнле ӗмӗт сирӗн ҫак ҫулла чунра вырӑн тупнӑ, ӑна пурнӑҫа кӗртесси пирки маларах шухӑшлама пуҫламалла. Ҫавӑнпа та енчен те эсир тепӗр 2 уйӑх мӗн тумаллине пӗлместӗр пулсан е ҫав тери нумай ӗҫ ниепле те мӗнле ӗлкӗрмеллине тавҫӑраймастӑр пулсассӑн халех кун кӗнекине туртса кӑларӑр та ҫырса хурӑр. Хӑҫан, ӑҫта, мӗн тумалла сирӗн, ӑҫта ҫитмелле сирӗн, мӗнле ӗмӗт сирӗн чунра вырӑн тупнӑ. Паянхи кун та эсир ун патнелле ҫитес тесе ӗмӗтленсе ҫунса пурӑнатӑр. Каласа кӑтартӑр пире кун пирки. Эпир хавас пулӑпӑр. Канмалли кунсем иртсе кайрӗҫ ӗнтӗ халӗ ҫуллахи ӗҫсем хӗрсе пынӑ тапхӑрта кунӗпех пахчара тӑрмашма тивет. Ҫапла вӗт-ха, ялта пурӑнакансем, ялта ӳснисем ҫав тери лайӑх пурте ӑнланатпӑр. Мӗн чухлӗ ӗҫ ялта тӗрӗссипе каласассӑн, пахча ҫимӗҫне шӑвармалла, ӳстермелле, ҫитӗнтермелле, уттине те типӗтсе кӗртмелле, выльӑххине пӑхмалла ҫапла. Ҫав тери нумай ӗҫ. Халӗ акӑ ӗнтӗ ҫырласем те пиҫсе ҫитеҫҫӗ, вӗсене те хӗллене валли хатӗрлемелле. Кайран илемлӗ, хӗллехи илемлӗ кунсенче шӑпах ҫуллахи илемлӗ кунсене аса илес тесен тутлӑ та пылак ҫимӗҫпеле киленес тесессӗн. Пурне те эпир ӑнӑҫу сунатпӑр. Пахчара ӗҫлекенсене те ӗнтӗ ҫак самантра та тен ялта пурӑнакансем ӗҫлесе те ӗлкӗрчӗҫ пулӗ-ха. Ирпе-ирех мӗн-ма тесен ялта пурӑнакансем вӑранаҫҫӗ ҫапла-и? Кӗтӳ ӑсатма ҫапла-и? Темӗн те тумалла пурне те эпир ырӑ ир сунатпӑр, пӗтӗм ӗҫ сирӗн паян ӑнса пытӑрччӗ, мӗнпур палӑртнине пурнӑҫа кӗртмелле пултӑр сирӗн. Ҫак ӗҫре вара ир пулсан кӑларӑмра кӑларӑм сире пулӑшасса, сире хавас кӑмӑл парнелессе шансах тӑратпӑр. Ырӑ ир пултӑр, туссем. Халь ӗнтӗ манпа пӗрле Алексей Шадриков кӗтсе илер. Алексей Шадриков! Сирен выртан Ульяна! Епле-ха халиччен мана курман, кунтах ҫӳретӗп-ҫке каҫсерен. Мӗн-ма-ши маларах татса памарӑн, телей ҫут ҫӑлтӑрне ҫӳл тӳперен. Ӑҫтаччӗ эс, ӑҫтаччӗ, ӑҫта пултӑн халиччен? Кампаччӗ эс, кампаччӗ, манпа тӗл пуличчен? Ӑҫтаччӗ эс, ӑҫтаччӗ, ӑҫта пултӑн халиччен? Кампаччӗ эс, кампаччӗ, манпа тӗл пуличчен? Улмуҫҫисем пӗркенчӗ хатӗрлетчӗҫ, шур пурҫӑн та шур ярапа ярса. Туйкалӑх пек пыл хурчӗсем сӗрлеҫҫӗ, аманнӑ чӗрене хурлантарса. Туйкалӑх пачах сисмерӗм. Хӗвел пек иртетӗн манран кулса. Эс те пулин мана шелле пӗлмерӗн. Ма килтӗн-ши ытла кая юлса? Ӑҫтаччӗ эс, ӑҫтаччӗ, ӑҫта пултӑн халиччен? Кампаччӗ эс, кампаччӗ, манпа тӗл пуличчен? Ӑҫтаччӗ эс, ӑҫтаччӗ, ӑҫта пултӑн халиччен? Кампаччӗ эс, кампаччӗ, манпа тӗл пуличчен? Ӑҫтаччӗ эс, ӑҫтаччӗ, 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 кампаччӗ эс, кампаччӗ, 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 ӑҫтаччӗ эс, ӑҫтаччӗ, ӑҫта пултӑн халиччен? Кампаччӗ эс пӗрле? Ӑҫтаччӗ эс, ӑҫтаччӗ, ӑҫта пултӑн халиччен? Кампаччӗ эс, кампаччӗ, манпа тӗл пуличчен? Ӑҫтаччӗ эс, ӑҫтаччӗ, ӑҫта пултӑн халиччен? Кампаччӗ эс, кампаччӗ, манпа тӗл пуличчен? Тепӗр хутченех пурне те ҫуллахи хӗвеллӗ ир пултӑр хаклӑ юратнӑ кураканӑмӑрсем. Ҫуллахи илемлӗ те хӗвеллӗ кунсене эпир пурте ҫав тери юрататпӑр, кӑмӑллатпӑр ҫапла вӗт. Анчах та шӑрӑх ҫанталӑк пирӗн организма сиен кӳме пултарать. Кун пирки те пирӗн шута илмелле. Ҫакна шӑпах ӗнтӗ шута илсе хамӑр куна тӗрӗс йӗркелемелле. Шӑрӑх ҫанталӑкра ытла нумай ҫӳреме юрамасть. Эпир ӗнтӗ хӑнӑхнӑ ҫӳреме, уҫӑ сывлӑша тухса хӗвел ҫинче хӗртӗнме е ӗҫлеме ҫапла вӗт-ха. Анчах та питӗ асӑрхануллӑ пулмалла. Шӑрӑх ҫанталӑкра пуҫ ҫаврӑнас, пуҫ ыратас хӑрушлӑх ҫав тери пысӑк. Ҫавӑнпа та тимлӗх уйӑрмалла хамӑр сывлӑха уйрӑмах ӗнтӗ ҫак шӑрӑх ҫанталӑкра. Халӗ пирӗн ҫанталӑк кунран-кун улшӑнса та улшӑнса пырать, хӗвел хыттӑнрах хӗртме пуҫларӗ темелле. Ҫавӑнпа та тимлӗх уйӑрӑр, туссем. Шӑрӑх ҫанталӑк ӗҫе пурнӑҫлас шая та ҫав тери чакарать хӑвӑрт. 26 градус е татах та ытларах ӑшӑ ҫанталӑк ӗҫе тивӗҫлӗ шайра пурнӑҫлассине 10% таран чакарать. Шӑрӑх ҫанталӑк организмшӑн ӗнтӗ каларӑмӑр ҫав тери сиенлӗ пулма пултарать. Стреспа кӗрешет ҫак самантра пирӗн организм. Тухтӑрсем шӑрӑх ҫанталӑкра сакӑр сехетрен ытла ӗҫлеме хушмаҫҫӗ. Ӗҫе пайласа пайӑн-пайӑн ирпе е каҫкӳлӗм пурнӑҫласан лайӑхрах. Кӑнтӑрлахи тапхӑрта вара хӗвел уйрӑмах хӗртсе пӑхнӑ тапхӑрта пирӗн хамӑра кантармалла, уҫӑлтармалла. Уҫӑлтаратпӑр эпир мӗнле майпа, паллах ӗнтӗ, шыва кӗрсе ҫапла. Кӳлӗ хӗррине кайса ялта пурӑнакансем е акӑ хуларисем ӗнтӗ Атӑл хӗрринче эпир хӗртӗнме юрататпӑр, шыва кӗрсе уҫӑлма ҫав тери кӑмӑллатпӑр. Шывра ишни ҫав тери организмшӑн усӑллӑ. Эпир пурте ҫакӑн пирки лайӑх пӗлетпӗр. Вӑл чӗре, ӳпке сывлӑхӗшӗн, организм хавалӗшӗн усӑллӑ. Шывра ишни вара пӗтӗм мышца ҫине витӗм кӳрет. Пирӗн мышцӑсем ӗҫлесе каяҫҫӗ. Эппин, сывлӑх ҫирӗпленет, кӗлетке те ҫирӗпленет ҫапла-и. Начарланас текенсемшӗн вара шывра ишесси уйрӑмах паха. Шута илер начарланас текенсем, ӳт йывӑрӑшне чакарас текенсем уйрӑмах ӗнтӗ пикесем, хӗрарӑмсем, илӗртӳллӗ пикесем эпир яланах кирек хӑш тапхӑрта та уйрӑмах ҫуллахи тапхӑрта илемлӗ кӗлеткеллӗ пулас тесе тӑрӑшатпӑр ҫапла. Эппин, шӑпах шывра ишесси е бассейнра ишесси ӗнтӗ сывлӑхшӑн питӗ усӑллӑ, начарланма та хӑвӑртах пулӑшать. Ҫакна шута илер. Шыв ҫинче вара хӑрушсӑрлӑх пирки пӗр самантлӑха та манмалла мар. Туссем, тӑванӑмӑрсем питӗ асӑрхануллӑ пулмалла. Хамӑрӑн та, паллах ӗнтӗ, хамӑр ачасене те пирӗн сӑнасах тӑмалла. Хамӑртан инҫе яма юрамасть, кашни самантра пӑхса тӑмалла. Кун пирки те нихӑҫан та пӗр самантлӑха та ан мансамӑр. Пурне те тепӗр хутченех ырӑ ир сунатӑп эпӗ. Ҫӑлтӑрсем вара мӗн хатӗрленӗ-ши пире валли паянхи илемлӗ тунти кун? Кун ӑнӑҫлӑ иртсе кайӗ-ши? Халех пӗлетпӗр. Раксем, иртенпех кӑмӑл-туйӑм пусӑрӑнчӑк, вӗчӗрхенмелли, тарӑхмалли сӑлтавсем тупӑнсах пырӗҫ. Темӗнле йывӑр пулсан та хӑвӑра алӑра тытма тӑрӑшӑр. Вӑкӑрсем, кун каҫиччен шӑпа тӗллевсене пурнӑҫа кӗртмелли ӑнӑҫлӑ майсем туса парӗ, вӗсемпе пӗлсе усӑ курмалла. Йӗкӗрешсем, юратнӑ ҫыннӑрсемпе канни, чуна уҫса калаҫни ҫак кун уйрӑмах паха пулӗ. Раксем, кирлӗ ҫынсемпе паллашса лайӑх хутшӑнусем йӗркелеме май килӗ. Кӑмӑллӑ лару-тӑру пуҫлӑхӑрпа та, ӗҫтешсемпе те ҫывӑхланма пулӑшӗ. Арӑслансем, кун кӗтменлӗхсемпе савӑнтарӗ. Тӗрлӗ туйӑм авӑрне путатӑр, ырӑ самантсем чылайччен чунра упранӗҫ. Хӗрсем, кун каҫиччен кӑмӑл-туйӑм темиҫе хутчен те улшӑнӗ. Чунри хӗрӳ туйӑмсене пула йӑнӑшсем тума пултаратӑр. Ҫавӑнпа та ҫӑлтӑрсем, ҫывӑх ҫыннӑрсем асӑрхаттарса калакан сӑмахсене тимлеме сӗнеҫҫӗ. Тарасасем, куна хӑй еккипе чуптарни вырӑнлӑ пулӗ. Лару-тӑрӑва улӑштарас тени йывӑрлӑха кӗртсе ӳкерӗ. Скорпионсем, пултарулӑха аталантарас килнӗрен кулленхи чи пӗчӗк ӗҫсем пирки те манатӑр. Ҫӑлтӑрсем сире васкатмаҫҫӗ, лӑпкӑнах кӑмӑла каякан ӗҫпе аппаланӑр. Ухӑҫӑсем, вак-тӗвек пулӑмсене тимлӗх уйӑрмасан кун ҫав тери тухӑҫлӑ иртӗ. Палӑртса хунӑ ҫул-йӗртен ниепле те ан пӑрӑнӑр. Тукачакисем, пӗр-пӗр тӗлпулу самантрах плансене улӑштарӗ. Ҫӗнӗ паллашу пуҫарма хатӗр пулӑр. Шывтӑкансем, пурнӑҫа ҫӗнӗ варкӑш кӗрӗ, кулленхи япаласем ҫине урӑх куҫпа пӑхса илетӗр. Пулӑсем, ӑнӑҫлӑ кун кӗтет. Канма та, ӗҫлеме те вӑхӑт пулӗ. Чылай йывӑр ыйтӑва татса пама май килӗ. Савӑк туйӑмсем, кӑмӑллӑ тӗлпулусем, хаваслӑ та илемлӗ кунсем, лӑпкӑ каҫсем ҫуллахи тапхӑра кӑмӑлламан ҫын та ҫук. Пурте эпир ҫав тери юрататпӑр ҫак илемлӗ кунсене. Туллин вӗсемпе киленсе юлас тесе тӑрӑшатпӑр ҫапла нумайлӑха аса илӳсем хӑвартӑр. Ҫак кӑҫалхи ҫулла сирӗн пурнӑҫра хаклӑ юратнӑ куракансем вӑл лайӑх еннелле кӑна улӑштарма пултартӑрччӗ. Мӗнпур палӑртнине пурнӑҫа кӗртмелле пултӑр сире. Паян илемлӗ кун ҫӑлтӑрсем вара ҫак ӗҫре пулӑшасса шансах тӑратпӑр. Ҫулла вӑл тус тӑвансемпе пӗрле пуҫтарӑнса, юлташсемпе пуҫтарӑнса кӑмӑллӑ кану йӗркелеме май паракан чи тухӑҫлӑ та хаваслӑ тапхӑр пулса тӑрать ҫапла. Халӗ акӑ канмалли кунсенче те эсир тен уяв кӗрекинче савӑнтӑр, тен кам та пулин туй кӗрлеттерчӗ, е юбилей кӗрекинче савӑнтӑр эсир, е ҫуралнӑ кун паллӑ турӑр. Пурте пӗрле пуҫтарӑнса уҫӑ сывлӑша тухса калӑпӑр, е килтен те сӗтел тавра пуҫтарӑнса кӑмӑллӑ кану йӗркелерӗр. Пире кун пирки каласа кӑтартма васкӑр тетӗп, хӑвӑр телее пирӗнпе пайлама пултарӑр. Ир пулсан кӑларӑмпа усӑ курса саламсем пирки аса илтеретӗп. Чӑваш Ен наци телерадиокомпани ушкӑнӗнче Контактра социаллӑ сайтра йышӑнатпӑр туссем. Кӑшт каярах паллаштарӑп, вуласа парӑп, ҫавӑнпа та васкӑр. Пирӗн ҫавӑн пекех паян пултарулӑх хӑна та пулӗ-ха. Вӑл пире ҫуллахи тапхӑрти ӑмӑрту пирки каласа кӑтартӗ. Ҫавӑнпа та кӑсӑкланакансем, спортсменсем, спортпа туслӑ ҫынсем сире уйрӑмах йыхравлатӑп. Пирӗнпе пӗрле юлмашкӑн халӗ ӗнтӗ илемлӗ юрӑпа киленетпӗр те, ун хыҫҫӑн илемлӗ, ӑшӑ, саламлӑ ҫырусемпе паллаштарӑп. Юрату пур, вӑл пирӗн чун-чӗрере пурӑнать. Чи кирли. Ҫапла юратупа тулли пултӑр сирӗн пурнӑҫ хаклӑ юратнӑ куракансем. Пирӗн пата кунта ҫав тери нумай салам ҫитрӗ, паллаштарма эпӗ хавас. Вӑрмар районӗнчи Мӑн Ҫырма ялӗнче пурӑнакан Петр Михайлович Никифорова иртсе кайнӑ ҫуралнӑ кунпа чун-чӗререн саламлатпӑр. Пурнӑҫӑн кашни кунӗпе савӑнма ҫирӗп сывлӑх, ӗмӗтленнисене ҫитерме ӑнӑҫу, иксӗлми телей, тулӑх пурнӑҫ сунатпӑр. Санӑн сӑн-питӳнте яланах хӗвел шевли вылятӑр. Кашни пуҫӑннӑ ӗҫре ӑнӑҫусем савӑнтарса тӑччӑр. Кашни кунпа савӑнса ҫывӑх ҫыннусен юратӑвӗпе тимлӗхне туйса пурӑнмалла пултӑр. Ачусемпе, мӑнуксемпе пӗрле тата нумай ҫул савӑнса пурӑнмалла пултӑр. Саламлаканӗсем чи ҫывӑх тӑванӗсем. Петр Михайлович Никифоров сире эпир иртсе кайнӑ ҫуралнӑ кунпа саламлатпӑр. Ох, лайӑх савӑнтӑр пуль-ха кӗрекере ҫапла-и. Тус-тӑвансемпе пӗрле пуҫтарӑнса саламлатпӑр сире тепӗр хутченех ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Сывлӑх сунатпӑр, Ольга. Эпир паян сирӗн ир пулсан кӑларӑм урлӑ Патӑрьел районӗнчи Сӑкӑт ялӗнче пурӑнакан Волков Никита Сергеевича ҫуралнӑ кунпа тата 11-мӗш класс вӗренсе пӗтернӗ ятпа экзаменсене лайӑх паллӑсемпе тытма ӑнӑҫусем сунатпӑр. Пурнӑҫӑн кашни кунӗпе савӑнма ҫирӗп сывлӑх пултӑр яланах. Сан ҫумра ялан шанчӑклӑ юлташсем пулччӑр. Вӗренӳре ӑнӑҫусем савӑнтарса тӑччӑр. Эпир сана юрататпӑр, чун-чӗререн хисеплетпӗр. Эс ҫумра пулнишӗн Турра тав тӑватпӑр. Саламлаканӗсем ашшӗ, амӑшӗ, кукашшӗ, кукамӑшӗ Комсомольскинчен Артемьевсен ҫемйи, ҫывӑх юлташӗ Мышев Сергей тавтапуҫ тесе ҫырса янӑ. Никита саламлатпӑр эпир ҫуралнӑ кунпа, чун-чӗререн, ҫавӑн пекех ӗнтӗ 11-мӗш класс пӗтернӗ ятпа палӑртнӑ вырӑна кирлӗ ҫӗре, ӗмӗтленнӗ ҫӗре вӗренме кӗмелле пултӑрччӗ ӗнтӗ. Пӗтӗм енчен ӑнӑҫу пултӑр. Ӗмӗтленнисене пурнӑҫласа пымашкӑн ҫирӗп сывлӑх та ҫутӑ телей яланах ҫумра ҫӳреччӗр. Эпӗ те ӑшшӑн саламлатӑп. Тепӗр салам. Ыра ир пултӑр, Ольга. Ҫак хӗвеллӗ те илемлӗ кун Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Ҫӗнӗ Куснар ялӗнче пурӑнакан аттепе аннене Осипов Валерӑпа Людмила патне ирхи хӗрӳллӗ салам вӗҫтерес килет. Тавах эсир пурришӗн тесе Анастасия Михайлова Осипова ҫырса янӑ пирӗн пата ҫакӑн пек салам. Валерӑпа Людмила Осиповсем халӗ ҫак самантра сенкер экран умӗнче ларасса шанатпӑр. Салам, хӗрӳллӗ салам сире. Ирхи хӗрӳллӗ салам пултӑр пурне те, хаклӑ ҫыннӑмӑрсем. Ҫапла чылай ҫын уяв кӗрекинче савӑнчӗ пуль-ха канмалли кунсенче уйрӑмах ҫак тус-тӑвансемпе пӗрле пуҫтарӑнса кӑмӑллӑ кану йӗркелеме пултартӑр пулӗ е паян, е ҫитес вӑхӑтра йӗркелес кӑмӑллӑ эсир. Пурне те саламлатпӑр, телей те юрату сунатпӑр. Ир ҫинче хирпе утатӑп, тӗлӗнсе чунран савнатӑп. Шурӑ-шур кӳл умӗнче, илемлӗ витаминче. Ах, ромашка, шурӑ чечек, каласа пар тӗрӗсне. Юратать мана савнишӗн, е ирттерет вӑхӑтне. Ах, ромашка, шурӑ чечек, каласа пар тӗрӗсне. Юратать мана савнишӗн, е ирттерет вӑхӑтне. Юратать, юратмасть, сансӑр пӗр кун пурӑнаймасть. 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 Кунчу сана сунатӑп, чечек ҫыххи пуҫтаратӑп, савни сан валли парне, ҫухатас мар пӗр-пӗрне. Ах, ромашка, шурӑ чечек, каласа пар тӗрӗсне. Юратать мана савнишӗн, е ирттерет вӑхӑтне. Ах, ромашка, шурӑ чечек, каласа пар тӗрӗсне. Юратать мана савнишӗн, е ирттерет вӑхӑтне. Юратать, юратмасть, сансӑр пӗр кун пурӑнаймасть. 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 Пурӑнаймасть, пурӑнаймасть. Пуласса шанатӑп, эс пулмасан эп пӗччен, кӗтетӗп сана ирччен. Ах, ромашка, шурӑ чечек, каласа пар тӗрӗсне, юратать мана савниҫӗм е ирттерет вӑхӑтне. Ах, ромашка, шурӑ чечек, каласа пар тӗрӗсне, юратать мана савниҫӗм е ирттерет вӑхӑтне. Юратать, юратмасть, сансӑр пӗр кун пурӑнаймасть, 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 пурӑнаймасть. Юратать, юратмасть, сансӑр пӗр кун пурӑнаймасть, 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 пурӑнаймасть. Хорошо. Хакла юратнӑ кураканӑмӑрсем, ир пулсан кӑларӑм пирӗн тӳре эфирта сирӗнпе пӗрле эпӗ Ольга Элиме. Хавас пӗрле тӳре эфирта пулмашкӑн. Ҫурла уйӑхӗнче Чӑваш Енре спортӑн пилӗк тӗсне пӗрлештерекен лазер ран енӗпе ӑмӑртусем иртӗҫ. Ҫак ӑмӑрту пире, ҫак ӑмӑрту пирки пире тӗплӗнрех паянхи хӑна Борисов Борис Юрьевич каласа кӑтартӗ. Чӑваш Енри спортӑн пилӗк тӗсӗпе кӗрешекенсен федерацийӗн ертсе пыраканӗ. Борис Юрьевич, сывлӑх сунатӑп, ырӑ ир пултӑр сире. Ырӑ кун пултӑр. Питӗ хавас курмашкӑн. Мӗнле кӑмӑлпа ҫитрӗр-ха пирӗн пата паян? Питӗ хавас. Хавас, питӗ хавас. Эпир те питӗ хавас сире курмашкӑн. Ҫак ӑмӑрту пирки пире тӗплӗнрех каласа парсамӑр. Лазерран спорт тӗсӗ пирӗн республикӑра вӑй илсе пырать кӑна тесе калама пултаратпӑр пулӗ эпир ҫапла-и. Ҫавӑнпа та ун пирки чылайӑшӗ тен пӗлсех те каймасть. Каласа парсамӑр, мӗнле спорт тӗсӗ-ха ку? Лазерран вӑл современный пятиборен пайӗ тесе калама пулать. Пятиборне пилӗк спорт енӗ кӗрет. Чупасси, пересси, конкур, лашапа тӗрлӗ элементсем кӑтартасси тата фехтованипе шывра ишесси. Лазерран вара лазерный пӑшалпа пересси тата чупасси. Вӑл питӗ интереслӗ. Малтан чупса каймалла, кайран пемелле, кайран малалла чупмалла. Лазерран енӗпе ӑмӑртусем хӑҫан тата ӑҫта иртӗҫ? Пӗтӗм тӗнчери хулари этап лазерран иртет 180 хулара пӗтӗм тӗнчепе. Улттӑшӗ вӗсенчен Раҫҫейре, пӗрин те Шупашкар. Пирӗн панче вӑл 17 августра Шупашкар залив хӗрринче пулӗ, Певческий полере. Ӑмӑрту Шупашкар пилӗкшер алӑ ҫул тултарнӑ ята халалланӑ. Чӑваш Енре ҫакӑн пек ӑмӑрту миҫемӗш хутчен иртет тата ӑна малашне те йӗркелеме палӑртнӑ-и, йӑлана кӗртме палӑртнӑ-и? Ҫакӑн пек ӑмӑрту Чӑваш Ен пӗрремӗш хут иртет. Пӗтӗм тӗнче хулари лазерран этап йӗркелесси пирӗншӗн питӗ пысӑк чыс. Эпир ӑна лайӑх ирттерме тӑрӑшатпӑр. Пӗтӗмпех аван пулсассӑн пире пӗтӗм тӗнчери пятиборье федерацийӗн тата Раҫҫей пятиборье федерацийӗ тепӗр ҫул та ӑмӑртӑва йӗркелеме шанма параҫҫӗ. Эппин шанатпӑр. Малашне те йӗркелессе, ҫӳллӗ шайра ҫак ӑмӑрту иртсе каясса. Ҫак мероприятие йӗркелеме вара камсем пулӑшса пыраҫҫӗ? Палӑртса хӑварар пулӗ спонсорсем пирки, партнерсем пирки тӗплӗнрех ҫапла-и? Ҫапла. Эпир Раҫҫей спорт министерствипе, Чӑваш Ен спорт министерствипе, Шупашкар хули администрацийӗпе тата Пятиборье федераципе ҫыхӑну тытса тӑратпӑр. Вӗсем пире пулӑшса пыраҫҫӗ тӗрлӗ енсемпе. Чӑваш Республикин Пятиборье федераци президенчӗ, Чӑваш патшалӑх канашӗн депутачӗ Алексей Мурыгин пире ертсе пырать. Кашни икӗ эрнере эпир федераци пӗрле ӗҫлекен ушкӑнпа, унпа пӗрле пухӑнса ҫурла уйӑх 17-мӗш валли хатӗрленетпӗр. Шупашкар шухӑшлатпӑр, калаҫатпӑр. Халӗ тӗрлӗ енпе партнерсемпе партнерсене шыратпӑр. Кам пирӗн ҫинчен каласа парать, кам пирӗнчен кӑтартса парать. Халӑха эппин пӗлтерес тетӗр ҫак мероприяти пирки, ӑмӑрту пирки. Паллах, эпир шанатпӑр, ҫӳллӗ шайра ертсе каясса пурте пулӑшасса, хутшӑнасса. Акӑ, хутшӑнасси пирки камсем хутшӑнма пултараҫҫӗ-ха ҫак ӑмӑртӑва? Профессионал спортсменсем е ахаль физкультурӑпа туслӑ ҫынсем те? Ӑмӑртура тӗрлӗ ҫын хутшӑнма пултарать. Профессионал та, юратаканни те. Ҫиччӗрен пуҫласа та 80-ччен спортсменсем килме пултараҫҫӗ. Эпир 14 возрастлӑ категорисем хатӗрленӗ. Кашни валли тӗрлӗ расстояние чупмалли. Аслӑраххисене, пӗчӗккисене вӗсем вӗсен нумай чупмалла мар. Ҫамрӑксене чупма нумайрах чупма кирлӗ пулать и пеме. Хутшӑнас тесен тухтӑр паракан справка кирлӗ пулать. Тухтӑртан ятарлӑ справка илсен сывлӑх енчен пӗтӗмпех аван тесессӗн ҫапла-и? Хутшӑнма пурте пултараҫҫӗ. Эпир вӗсене кӗтетпӗр. Кирек хӑш ӳсӗмри ҫын та эппин хутшӑнма пултарать. Ҫемпек. Кӑмӑл тӑвакансем те, профессионал спортсменсем те 80 ҫула ҫитиччен тесе каласа хӑвартӑр эсир ҫынсем хутшӑнма пултараҫҫӗ. Тӗлӗнсе каймалла. Эпир ун пек ӑмӑртуне ирттернӗ Певческий полере 17-мӗш майра. Унта сакӑр... Ватӑсем те хастаррӑн хутшӑнаҫҫӗ. Хутшӑннӑ 80 спортсменсем пулнӑ. Тӗлӗнсе каймалла. Ҫемпек ҫынсем чупнӑ тата питӗ вӑйлӑ чупаҫҫӗ. Вӗсене питӗ килӗшнӗ ҫак ӑмӑрту. Ватӑсене те илӗртет ку спорт. Илӗртет, илӗртет. Вӗсем питӗ кӗтеҫҫӗ 17-мӗш август. Ҫитессе. Ҫитессе. Ҫак ӑмӑртӑва хутшӑнасса. Ҫемпек. Аха. Ӑмӑртура хутшӑнма вара мӗнлерех хатӗрленеҫҫӗ-ха? Камсем вӗсене вӗрентсе пыраҫҫӗ ҫак хутшӑнас текенсене? Ахаль физкультурӑпа туслӑ ҫынсене. Пӗрремӗш хут ҫак ӑмӑртура кирлӗ чупма. Чупма, чупмалла. Чупмалла, чупмалла. Чупма, чупма эп шутлап пурте пӗлеҫҫӗ, пек йывӑр мар. Тата пемелле. Ну, пеме... Тӗл пемелле пулин те, вӗренмелле малтан ҫапла-и? Эп шутлап, ҫам арҫынсем вӗсем кам армире пулнӑ вӗсем пӗлеҫҫӗ пеме. Халь ГТО тата шкулра ачасем вӗсем пӗлеҫҫӗ. Анчах ку пӑшал лазерный. Эпир шутлапӑр тренировкӑсем хатӗрлеме. Ҫынсене пурне те хӑнӑхтаратӑр. Хӑнӑхтарапӑр. Вӗрентетӗр. Вӗрентетӗп, пурне те калапӑр. Хӑҫан вӗсем пуҫлаҫҫӗ. Ҫак ӑмӑртусем пирки ӑҫта пӗлме пултараҫҫӗ-ха? Физкультурӑпа туслӑ ҫынсем, хутшӑнас текенсем, калӑпӑр, спортсменсем ӑҫтан пӗлме пултараҫҫӗ? Хутшӑнас тесен пирӗн сайтра заявка хӑварма пултаратӑр. fsp21.ru. Унта ят, телефон тата возраст кирлӗ. Эпир вара сире шӑнкӑрлавлатпӑр. Шӑнкӑравласа пӗлтеретӗр ҫак заявкӑсене. Эпир сире кӗтепӗр, сирӗн заявкипе веҫ йӗркеллӗ. Пӗтӗмпех килӗшӳллӗ, йӗркеллӗ пулсассӑн илетӗр пурне те ҫапла-и? Пурне те Йышӑнатӑр. Вара кунта арҫынсем, яшсем кӑна хутшӑнма пултараҫҫӗ, хӗрсем те? Хӗрсем те, хӗрсем те. Арҫынсемпе хӗрсем вӗсем пӗр правилӑпа. Ага, пӗр йӗркепе хутшӑнаҫҫӗ. Пӗр йӗркепе хутшӑнаҫҫӗ, ҫемпе. Мӗн тери кӑсӑклӑ. Эппин, хӗрсене те, пикесене те пӗр кӗтетпӗр. Йыхравлатпӑр ҫак ӑмӑртура хутшӑнма. Татах та калаҫӑпӑр-ха ку ӑмӑрту пирки эпир. Пирӗн патра паян Борисов Борис Юрьевич шӑпах ӗнтӗ лазерран енӗпе ӑмӑртусем пирки каласа кӑтартать. Халӗ ӗнтӗ кӗске тӑхтав туса илер-ха, туссем. Кӗске ролик курса киленер-ха ҫак ӑмӑрту пирки. В 2019 году UIPM Global Laser Run City Tour пройдет на пяти континентах, в 180 городах мира. Соревнования в России примут 6 городов: Новосибирск, Челябинск, Ростов-на-Дону, Нижний Новгород, Калуга и Чебоксары. Чебоксары – жемчужина России. Чебоксары – это столица Чувашии, древний город на Волге, имеющий 550-летнюю историю. Впервые город был упомянут в хрониках в 1469 году. В самом сердце сердце города располагается рукотворный залив с фонтанами и потрясающей ночной подсветкой, а также с мостами, соединяющими семь холмов. Весь вид города и лица людей, создавших самый лучший город в мире, обладают поражающим радушием и чистотой. UIPM Global Laser Run City Tour будет проходить в рамках празднования 550-летия основания города. Проведение Всемирного городского тура УИПМ для жителей и гостей города Чебоксары – это грандиозный праздник. Проведение данного мероприятия – это продвижение Республики Чувашия как республики спорта и города Чебоксары, всемирно известного места проведения международных событий и соревнований. Традиционно местом празднования Дня города является набережная Чебоксарского залива. Искусственный залив, созданный в устье реки Чебоксарки, в месте впадения ее в Волгу. Особенностью залива является его месторасположение в историческом месте Чебоксар, из-за чего его берега считаются культурно-развлекательной зоной города. Район залива является местом времяпрепровождения жителей Чебоксар. В районе Чебоксарского залива расположены следующие объекты. Монумент матери, Красная площадь, Певческое поле – это место проведения множества спортивных и общественных мероприятий. Брендирование соревнований будет проходить согласно руководству по проведению Всемирного городского тура Международного союза современного пятиборья. Специально к UIPM Global Laser Run City Tour Чебоксары 2019 будет подготовлена сувенирная продукция с символикой соревнований и города проведения. Всем призерам и победителям вручат медали, а также каждый участник получит медаль финишера. В рамках продвижения Всемирного городского тура УИПМ по Лазеррану запланировано проведение 10 соревнований, где участие примут более 1000 человек от 7 до 60 лет. Заявочная кампания стартует с апреля 2019 года. Каждый желающий может зарегистрироваться и принять участие в UIPM Global Laser Run City Tour Чебоксары 2019. Добро пожаловать в Чувашскую республику. Чебоксары. Город твоих побед. Ҫурла уйӑхӗнче Чӑваш Енре спортӑн пилӗк тӗсне пӗрлештерекен лазер ран енӗпе ӑмӑртусем иртӗҫ. Кӗскен ӗнтӗ эсир паллашма пултартӑр, пӗлме пултартӑр. Шӑпах ӗнтӗ пирӗн патра паян хӑнара Борисов Борис Юрьевич вӑл пире каласа кӑтартӗ те тӗплӗнрех ҫак ӑмӑртусем пирки. Борис Юрьевич, каларӑмӑр ӗнтӗ, ку спорт тӗсӗ пирӗн Чӑваш Енре вӑй илсе пырать кӑна темелле ӗнтӗ, аталанса кӑна пырать. Мӗнлерех хаклаҫҫӗ-ха ӑна спортсменсем тата ҫак спортсменсене хавхалантарма килекенсем? Современный пятиборен пӗрремӗш дисциплини вӑл шывра ӗшмелли. Спортсменсем кам шывра ӗшме Ишме лайӑх пӗлет, пултарать. Пӗлет, пултарать. Анчах ун пулмасть ишме малалла. Вӗсем пирӗн пата килме пултараҫҫӗ. Мӗншӗн тесен современный пятиборье эпир каланӑ пилӗк дисциплин кӗрет. Спортсменсене вӑл пилӗк килӗштерет, кам малалла хӑйне курать. Малашлӑхра. Малашлӑхра. Ӑмӑртусенче курать хӑйне тӗрӗслесе пӑхасшӑн ҫунать ҫапла-и? Ҫапла. Лазеран пирки каласан, вӑл питӗ ҫӑмӑл вид спорта. Мӗншӗн тесен ӑна ирттерме нумай япаласем кирлӗ мар. Пистолет, пӑшал тата лазер. Чупма пулать таҫта та. Асфальт, спортзалра. Лазеран вӑл современный пятиборье рекламировать калама пулать. Продвижение. Аталанса пырать-ха ҫак спорт тесе. Пырать. Спортсменсене питӗ килӗшет ҫак дисциплина. Вӗсем илтеҫҫӗ, шӑнкӑрлавлаҫҫӗ, ыйтаҫҫӗ, хӑҫан пулать ӑмӑртусем. Питӗ хутшӑнасшӑн. Паянхи куна илес тек шучӗ пур-и-ха? Миҫе ҫын хутшӑнма палӑртнӑ? Пур. Алӑ ҫын. Алӑ ҫын пур хальлӗхе. Пур хальлӗхе. Тата вӑхӑт пур-ха ҫапла-и? Вӑхӑт пур. Эпир Ҫитиччен. питӗ кӗтетпӗр спортсменсене пирӗн. 200 алӑ ҫын. Пухӑнасса шанатӑр? Пухӑнасса шанатпӑр, ҫавӑн пек. Паллах, ман шутпа пухӑнать. Паянхи куна 50 ҫын пуҫтарӑннӑ пулсассӑн тепӗр пур-ха пур ҫурла уйӑхӗ ҫитиччен. Ӑмӑртура майра. Ага. Ҫу уйӑхӗнче. Ҫу певческий полере соревнованинче участвовать тунӑ. Вӗсем калаҫҫӗ, эпир кайрах заявкисене паратпӑр тесе. Эпир уже каланӑ пек, вӗсем питӗ кӗтеҫҫӗ. Республикӑри кирек хӑш кӗтесрен те, кирек кам та хутшӑнма пултарать ҫапла. Ҫапла. Кунта хулара пурӑнакансем кӑна мар, районсенчен те килме пултараҫҫӗ. Пӗтӗм Чӑваш Енрен. Тата эпир Раҫҫей енчен регионсене кӗтетпӗр. Вӗсем те пире каланӑ хутшӑнаҫҫӗ пирӗн ӑмӑртуна. Питӗ аван, шанатпӑр. Чӑнах та, нумай ҫын хутшӑнасса. Ҫӗнтерӳҫӗсене вара мӗнле парнесем кӗтеҫҫӗ-ха? Эпир питӗ чаплӑ парнесем хатӗрлетпӗр. Малти вырӑн йышӑннисен валли пирӗн эмблемӑпа медаль пулать. Международный федерацийӗн пирӗн эмблемӑпа медальсем пулаҫҫӗ. Международный, тесен международный федерацийӗн дипломӗсем вӑл тӗнчери ӑмӑрту. Тӗнче шайӗнчи. Тӗнче шайӗнчи. Ҫавӑнпа ун международный федерацин дипломӗсем пулаҫҫӗ. Сувенирсенчен ӗнтӗ тӗрлӗ телефонсем валли чехолсем тӑватпӑр, ала тӑхӑнмалли браслетсем, бейсболкӑсемпе банданӑсем. Вӗсем йӑлт Шупашкар 550 ҫул тултарнӑ тата пирӗн эмблемӑсем пулӗҫ. Дизайнӗ питӗ хитре пулать. Пурне те парнелетпӗр. Тӑван хуламӑр 550 ҫул тултарнине халалласа эппин шӑпах йӗркелетӗр теҫҫӗ ҫак ӑмӑртӑва. Эмблема ятарлӑ эмблемӑсемпе илемлететӗр, йӗркелетӗр. Питӗ чаплӑ пулӗ эппин. Пурне те эпир йыхравлатпӑр хутшӑнмашкӑн. Тепӗр хутченех Борис Юрьевич палӑртса хӑварар пулӗ. Кӑмӑл тӑвакансем, спортсменсем, ҫак ӑмӑртӑва хутшӑнас текенсем мӗнле тухма пултараҫҫӗ сирӗн пата? Мӗнле заявка тӑратма пултараҫҫӗ? Тепӗр хутченех палӑртса Хутшӑнас тесен пирӗн сайтра заявка хӑварма пултаратӑр. fsp21.ru Унта ят, телефон тата возраст кирлӗ пулать. Эпир вара сире шӑнкӑрлавлатпӑр. Заявка. Эпир куратпӑр, пирӗн сайтра заявкисем килеҫҫӗ. Эпир ҫынсене шӑнкӑрлавлатпӑр, вӗсене пӗлтеретпӗр. Эпир заявкине курнӑ, сире йышӑнатпӑр. Йышӑнматпӑр. Кирек кама та йышӑнма пултаратӑр. Эппин кунта ятарлӑ пӗлӳ питех кирлех те мар, эп ӑнланнӑ тӑрӑх. Ҫапла-и? Ҫапла. Вӗсем ҫак ӑмӑрту ҫитиччен вӗренме те пултараҫҫӗ халӗ. Пултараҫҫӗ. Хатӗрленме те пултараҫҫӗ. Хатӗрленеҫҫӗ. Хатӗрленме пулать. Эпир спортсменсене пурне те калатпӑр. Хӑҫан, ӑҫта пӑшалран тренировкӑсем пулаҫҫӗ. Пурне те эпир кӗтетпӗр, пурне те калатпӑр. 17 августарин тренировкисем кашни эрне пулаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӑхӑт пур хатӗрленсе ҫитмешкӗн пӗрре те кулянма кирлӗ мар, туссем. Енчен те эсир ҫак спорт тӗсӗсенче питех те хастар, ҫирӗппӗн хӑвӑра шанмастӑр пулсассӑн пур-ха вӑхӑт хатӗрленмелӗх. Заявка тӑратма эпир пурне те йыхравлатпӑр. Борис Юрьевич, эсир вара хӑвӑр мӗнле спорт тӗсӗпе кӑсӑкланатӑр-ха? Ман пӗлес килет. Хӑвӑр кӑсӑкланатӑр-и ҫак спорт тӗсӗпе? Лазеранпа эп кӑсӑкланап. Ҫамрӑкранпах? Ҫук, ҫамрӑк. Чӑваш Федерацийӗ вӑл 2 ҫул кӑна, 2 ҫул кӑна ӗнтӗ хам. Кӑсӑкланса кайнӑ та паянхи кун та ҫак ӗҫре тӑрӑшатӑр эсир. Тӑрӑшап. Хам эп футбол вылянӑ. Спортпа туслӑ. Мӗнле шутлатӑр эсир, ҫитӗнсе пыракан ӑрӑва ҫакӑн пек ӑмӑртусем, ҫакӑн пек ҫӳллӗ шайри ӑмӑртусем, пилӗк, спортӑн пилӗк тӗсне пӗрлештерекен ӑмӑртусем кирлӗ-и? Уйрӑмах, паллах ӗнтӗ, ачасем пирӗн малашлӑх. Эп шутлап кирлӗ, мӗншӗн тесен вӑл ҫыннӑн пӗтӗм потенциалӗ кӑтартма пулать. Ҫавӑн пек спортсменсем вӗсем питӗ вӑйлӑ. Аталанса пыраҫҫӗ вӗсем. Аталанса пыраҫҫӗ вӗсем питӗ. Чунпа ҫирӗпленеҫҫӗ. Ҫапла вӗт-ха. Сила воли тетпӗр вырӑсла каласан. Питӗ тӑнлӑ, мӗншӗн тесен унта пилӗк дисциплинӑсен шутламалла малалӑхне. Вӗсен унта тата лашасем пур. Вӑл тата йывӑр. Мӗншӗн тесен вӗсене лашасене 20 минут ӑмӑртунчен анчах параҫҫӗ. Вӗсем пӗлмеҫ мӗнле лаша вӗсен пулать. Тата фехтовани вӑл тата питӗ йывӑр. Пин Чӑваш Енре нихӑҫан та вӑл пулман. Эпир ӑна пуҫлатпӑр. Аталанма пуҫлать кӑна эппин. Аталанма кӑна пуҫлать. Пуҫлапӑр. Ҫавӑн пек спорт фехтовани вӑл питӗ интереслӗ пулать. Эпир шутлатпӑр, хӑй фехтовани пек отдельной дисциплине те лайӑх развиваться тӑвать. Мӗншӗн тесен пирӗн питӗ лайӑх ачасем, питӗ ҫирӗп, питӗ вӑйлӑ, хастар. 1025 ача спортивный школара вӗренет. Вӑл школе виҫҫӗмӗш школа, спортивная школа Олимпийский резерв спорт Чуваши Ҫӗнӗ Шупашкарта. Вӗсем уже Раҫҫейри ӑмӑртусене ҫӳреҫҫӗ. Чӑваш сборной пятиборье пӗр хӗрачи вӑл ӑна Раҫҫей сборныйне чӗнеҫҫӗ. Ҫавӑн пек те пирӗн результатсем пур. Питӗ аван. Манӑн тата ҫакӑн пек ыйту пур-ха ҫуралчӗ. Ҫак ӑмӑртура профессионал спортсменсем ахаль акӑ кӑмӑллакан, ҫак спорт тӗсне кӑмӑллакан ҫынсемпе пӗр шайра хутшӑнаҫҫӗ е уйрӑм? Ак вӗренекен кӑна, хатӗрленнӗ кӑна вӑл калӑпӑр профессионалсемпе пӗр шайра хутшӑнать-и вӑл? Е вӗсен хӑйсен ушкӑнсем йӗркеленеҫҫӗ? Ҫавӑн пек мероприятин ун икӗ тӗс пур. Пӗри вӑл спорт профессионалсем валли, тепри вӑл ахальсем валли. Ахальсем валли. Эпир пӑхатпӑр, мӗнле заявкӑсем пыраҫҫӗ. Пулсан спорт профессионалсем нумай пулсан эпир валли иккӗмӗш тенӗ тӑватпӑр. Эпин уйрӑммӑн хутшӑнма. Уйрӑммӑн. Мӗншӗн тесен кам килет, нихӑҫан та хутшӑнса курман, хатӗрленсе курман. Йывӑртарах, паллах, паллах йывӑртарах. Ҫавӑнпа та аха, ку вӑл ман шутпа питӗ вырӑнлӑ. Ҫавӑнпа та пурне те эпир йыхравлатпӑр, пурне те хутшӑнма сӗнетпӗр. Чӑнах та питӗ кирлӗ спорт тесе ман шутпа Чӑваш Енре аталанса вӑй илсе кӑна пырать-ха, малашне те эпир шанатпӑр. Вӑл аталанасса ҫапла-и? Ҫакӑн пек мероприятисем ҫӳллӗ шайра малашне те иртессе. Мӗншӗн тесен вӑл пӗтӗм тӗнчери мероприяти, вӑл Чӑваш Ен Республикине продвигать. Паллах, аталанма пулӑшать. Хамӑр ҫинчен кӑтартма май парать ҫапла-и? Мӗнлерех эпир хӑватлӑ, вӑйлӑ, ҫирӗп. Ҫавӑн пек эпир питӗ тӑрӑшатпӑр ҫак мероприятие питӗ лайӑх ирттерме мӗншӗн тесен пире пӗтӗм тӗнче курать. Мӗнле эпир хитре, Чӑваш Ен мӗнле пирӗн хула хитре, пирӗн Чӑваш Ен питӗ хастар, питӗ ҫирӗп. Ҫак ӑмӑртусем пире пӗтӗм тӗнчере тӗнче шайне ҫӗкленме май параҫҫӗ. Май параҫҫӗ. Аха, питӗ аван. Борис Юрьевич. Ҫавӑнпа эпир пурне те 17 августра кӗтетпӗр. Хутшӑнмасан та питӗ интереслӗ пулать. Эпир тӗрлӗ ташӑ ушкӑнсене, юрӑҫсене те чӗнетпӗр. Чӑн-чӑн савӑнӑҫ пулӗ певческий полере. Пурне те чӗнетпӗр, аслисене те, ачасене те Чӑваш Енрен ытти регионсенчен те. Пурте пырса курасса хутшӑнмасан та спортсменсене, хутшӑнакансене хавхалантарма чӗнетпӗр ҫапла вӗт-ха вӗсемшӗн. Алӑ тытма пурне те чӑнах та йыхравлатпӑр. Борис Юрьевич, тавтапуҫ сире кӑмӑллӑ калаҫушӑн. Чӑнах та питӗ интереслӗ ӑмӑрту пулӗ. Эпир тепӗр хутченех каласа хӑваратӑп ӗнтӗ, шанатӑп. Ҫӳллӗ шайра иртсе каясса нумай-нумай спортсмен физкультурӑпа туслӑ ҫак спорт тӗсне кӑмӑллакан ҫын хутшӑнасса. Тавтапуҫ сире. Тавтапуҫ. Хаклӑ кураканӑмӑрсем, мӗнех, лазер ран енӗпе ӑмӑртусем иртӗҫ ҫурла уйӑхӗнче, 17-мӗшӗнче пуҫланӗҫ вӗсем. Ҫавӑнпа та пурне те эпир заявка тӑратма йыхравлатпӑр. Ҫак спорт тӗсӗпе кӑсӑкланма сӗнетпӗр. Ашшӗ-амӑшне те ыйтатпӑр ӗнтӗ. Ачӑрсене, паллах, спортпа туслӑ вӗрентмешкӗн, хӑнӑхтармашкӑн. Мӗнех, сирӗнпе пӗрле ир пулсан кӑларӑм. Эпӗ Ольга Элеме пултӑм. Паянлӑха сывпуллашатӑп. Ыранччен. Каҫ пуласса аран кӗр кӗтсе илчӗ. Тахҫантанпа кун пек пӑшӑрханман. Амӑш хӗрне паян каҫ ирӗк пачӗ. Тухма урама кун пекки пулман. Пӗрремӗш хут ашӑ керменӗнче хӗр, Пӗрремӗш хут каччӑ ытамӗнче тесе пуҫ ҫаврӑнать тӗлӗнмелле хитре шӗр. Питӗрлӗ ҫут ҫунать каҫхи тӗнче. Ирӗке, ирӗке, туртӑнать ҫунать паян ҫамрӑк чӗре. Ҫӳлелле те ҫӳлелле, ӗмӗтсем йӑтса каяҫҫӗ ҫак хӗре. Ирӗке, ирӗке, туртӑнать ҫунать паян ҫамрӑк чӗре. Ҫӳлелле те ҫӳлелле, ӗмӗтсем йӑтса каяҫҫӗ ҫак хӗре. Ӗнтӗ вӑхӑт ҫинчен хӗр кайнӑ, вӗт каччӑ тытнӑ унӑн аллине. Тейӗн пӗтӗм ӗмӗтсем пурнӑҫланнӑ, кун пек чӗри тапман ун ӗмӗрне. Каҫхи тӗнче хӗр чунне тыткӑнларӗ, тет таврӑнас килмест-ҫке юмахран. Паян амӑшӗ хумханса куҫ хупаймарӗ, ҫитӗннӗ ӗнтӗ хӗрӳ мӗн тӑван. Ирӗке, ирӗке, туртӑнать ҫунать паян ҫамрӑк чӗре. Ҫӳлелле те ҫӳлелле, ӗмӗтсем йӑтса каяҫҫӗ ҫак хӗре. Ирӗке, ирӗке, туртӑнать ҫунать паян ҫамрӑк чӗре. Ҫӳлелле те ҫӳлелле, ӗмӗтсем йӑтса каяҫҫӗ ҫак хӗре. Ирӗке, ирӗке, туртӑнать ҫунать паян ҫамрӑк чӗре. Ҫӳлелле те ҫӳлелле, ӗмӗтсем йӑтса каяҫҫӗ ҫак хӗре.